Witajcie, moi roztomili. Jeżeli chcecie posłuchać, jak taki stażyk jak ja, dzisiaj będzie o sprawie o bojkach. Ja się wychował na bojkach, śląskich bojkach. Jedne bojki to napisał taki przed wojną Stanisław Ligoń, Bery i bojki śląskie. Co prawda to była początki polonizacji Ślązoków i Śląskiej Wodki. No ale tu jeszcze sporo, mocka takich bojek, które się chciałoby wersji się przeczytać, pokazują, jak to było sam na tym Wierchnim Śląsku, który przypadł Polsce. Ale nie ma tu żadnej bojki o tej, o której dzisiaj chcę powiedzieć, o utopcach. Myślałem, że tu będzie coś o utopcach, ale tu nic nie ma. No bo można Poloki nie wiedzieli, że są takie coś jak utopce. A ten kamrat, do którego to nagrywam, adresuje, no to chciał o utopcach. No, kolego, o utopcach na pewno znajdziesz w Hanusiku. No już nie pamiętam w którym tomie, tam miał o utopcach dosyć dużo, o połednicach, o inszych ścigach i strachach, o bebokach, o podciepach, o takich roztomajtych innych postaciach z bojek śląskich. Powiem wam tak, ja o utopcach dużo się nasłuchał, jak się jeździł na wieś pod Żory do Roju, to tam dużo utopcach sprawiali, że one mieszkają w buchalikowych stawach. Tam były dwa takie srogie stawy rybne od buchalika, tak się nazywał ten gospodarz, że tam ponoć mieszkał utoplec. Bo utopek, utoplec, to tak zamiennie roztomajcie, kaj tam jedna wieś troszeczkę inaczej zawsze to mianowali. I my jako takie bajtle 7-8 lat, to my się pytali onkla, żeby nam o tych utopcach coś powiedział. To ono zakluczył do swojej starki, która była już do nas, no nie wiem wiele wtedy miała, może o tyle co ja teraz, ale do nas to była stawirowinka, jak mało w to. Ona robiła jeszcze masło, wiecie, takim tuczkiem, taką maselnicą i rozprawiała nam bajtlom, jak to z tym utopcem było. Utoplec był tak troszkę podobny, tak do mnie, wiecie, w takim hutliku. Wyglądał taki mały chłopek. I jak kiedyś mu tam blisko stawu podlos, to go wciągał i próbował utopić. Ale był też utoplec, łaził, jakby to powiedzieć, po fechcie albo i na zolity i raz jedna cipowo, takie nazwisko Cipa było kiedyś fest popularne, znodła takiego chłopka pod swoim płotem, no a że była godowa i hobby się przydał, to przykludziła go do domu, a że był mokry, to go posadziła koło pieca. No ale on nie wyschnął. No to dała mu się zakurzyć fajki. Bo wiecie, kiedyś to była taka moda, że w każdym domu była fajka, starziki kurzyli te fajki, no i były nawet takie starki, które tam czasami z tego zowtu pociągły. No i patrzy ta Cipino, a z tej fajki woda kapie. Poszła się do kamratki spytać, co to może być, że znowu takiego fajnego chłopka, on by jej się przydał, wiecie, miałaby go na starość, nie byłaby sama i no on mu tam kapie, tam kapie. Ona powie, Cipino, wyciepcie go, bo to jest dzieroński utoplec. W nocy was do stawu zaciągnie, albo do przykopy i utopi. Tak to o utopkach gadali. A zaś ten onkel, którego my tak pytali o tego utopca, to no pokazywał, co ten pieruch mu na placu zrobił. Jak ta Cipino go wyciepła, to on przeskoczył do niego na plac i wszystkie hamoździe, które umiał
koło stodoły, porozściepowo po całym placu, a nawet jedna felga wciepnął na dach i na dachu była tak postawiono i na tej feldze bociany się zrobiły gniazdo. No tak no to sprawiał onkel Stanik w utopcu. A i osprawiali no oma, opa, starka, starzik, jeszcze w tych innych duchach, takich jak poetnice, jak rary. No i go dali nam, żeby my się dawali pozór na podciepów i innych takich stworów. Bez to nagrywam to, bo ponoć w utopca mało ktoś coś sprawił. No to już zaś dość tego sprawiania na dzisiaj. Bez to wam jeszcze przypomnę, żebyście pamiętali, że jest taka pieśniczka. Puszczajcie sobie ją od czasu do czasu. Bo na Wierzchnim Śląsku lichy jest gryfnie, a bojek jest w 3 i trochę. Ja jeszcze polecam taką bojki o ribę calu, na których ja się tak wychował jako bajtel, nie ino na braciach Grimm, nie ino na innych, ale też na ribę calu, który się werci poczytać. Szkoda, że po niemiecku i po polsku jest. Ja próbował kiedyś zrobić, żeby było i po śląsku, ale brakło mi chętnych do przekładania. Udało się przełożyć poraj do tych bajek, tych berów, a może się uda kiedyś całkę. Słuchajcie, wszystko mam. No to do jutra z pomboczkiem.